Pini niphai 24 arni adap porphai 11 malom Nagaon District angkang Roha constituency keparlo Chaibuk arong along penang an arve kejang pen ajok lang kethe pen hem an kanglunglap mate don 200 a-Karbi atum ahem lang kethe pen kesung kachetong, kecho athai kave, kedo athai kave sungpiklo pu MLA Dorsing Ronghang arjulongsi Ganesh Teron, Dhaniram Basumatary, Komol Tokbi, Angat Langthasa lapen Mathun Das atum aphan toisi kechoji ason an kerap pajirdam. Labangso kerap kelong pen ajok Chaibuk arat atum kachoro pajirdun lapen labangso alang kethe pen nangpajokpontha pusi Assam Sorkar aphan kerap ta chohangpon. Athe dak isi langroi along rong akungkung an keteng ason nangsemarpi asonte lang kethe pen jokponji pusi choningripon. Roha সমষ্টিৰ আমি আমাৰ এই চাইখং গাঁৱত আজি আহিছোঁ, উপস্থিত হৈছোঁ। কাৰণ আমি অহা কাৰণটোৱে হ'ল আমাৰ মাননীয় কাৰ্বি আংলং 18 নং সমষ্টিৰ মাননীয় দৰচিং ৰংহাং দেৱে আমাক এইকেইদিন আগত বৰষুণ নেৰানেপেৰা অৱস্থাত বানপানীত ডুবি আছে। গতিকে আমাক দৰচিং ৰংহাং ছাৰে আমাক ইয়াত পঠাইছে যে তেখেতে আমাক কেইটামান সামগ্ৰী, চাউল আৰু দালি, কেইটামান তেল দি পঠাইছে। গতিকে আমি তেখেতৰ মৰ্মে আমি ইয়াত আজি উপস্থিত হৈছোঁ যে আমি ৰাইজক আজি যিকেইটা সামগ্ৰী আমি আনিছোঁ, তেখেতক আমি চাইখং গাঁৱৰ মানুহ আমাৰ কমিটিৰ তৰফৰ তেওঁলোকক আমি সমজাই দিছোঁ। আমাৰ যি দৰচিং দেৱ ডাঙৰীয়া যি দিব লগা বস্তু আমি আজি কমিটিক সমজাই দিছোঁ। Non jitu kevang nanglitum aphan nangkira. La-an suri suri nelitum Chaibuk arong arat atum kardom. Mane nelitum la-an akesung pen, ba langroi nanglitum ta la-an kevang pen, je langroi nangkechipar pen, nelitum aphan la-an sang punoi, dali punoi, jangthu punoi nangkipi, nelitum arong. Te nanglitum jak kechoji aphan non hithi borwa mate bojar lason kechoi ke ason nanglitum do ma? Kecho nangphereji aphan. Mane hithi pine hai, bojar pine kechokoriji pusitame sung-ikpik. Athema nelitum langroi kechipar nangji. Anke lapu gari pen le dai pusitame sob ali heno-ik. Lasi non nanglitum la-an nangkerap ta nelitum kardom nangpachiri.